Oke, pemirsa, hujannya sudah mulai reda-reda ini. Kita saksikan detik-detik eksekusi kerbau belang alias bonga di acara pemakaman almarhum dan almarhumah Nek Eteng di Tongkonan Buntu Lepong, Rampak Pondan, Tondon Langi'. Iyo, sudah hujan, sudah sore ini, sudah selesai juga hujan deras. Ini bonga ini akan dinamai dulu baru dieksekusi. Oh, pemirsa, bonga ballo, bonga malino. Na lessa' mo tedong te bai da, pemirsa, na kumarra-marra bang mai. Iyo. La morena male mendekata masullu. Oh, itu yang punya dari sana, Om Heni. Om Heni yang punya. Oh, naulangi, naulangi motor gitu, anu tedong. Oh, nala motor gitu ulang. Sampai lah tinggoro motor gitu yang laki misa e. Oh. Tabe', ta mirapa pasatu, ta ula' kada nene', ta sangite di nalolalanna to lagi suka te kalian ni be na ini te ne mira do sola be. Tarapa tu. Weh, to tondone. To apa' tempona padang, 12 karu'na ona lili misa' babbana na talingkoranni sanglisei pentironna. Anna rampa pakubilang te tua roma sangka. Kuappe pamela pakumejo kualaran nampa. Dipatara patalengan mi dipalide pasugi pa'perangimmi. Inde pole kinalolalanna te to pamisa painawan dua lakian malik. Tunalianni anakna kalian yang pembele ini. Na iamo la masalah mitananni talinga dua milanni panitia disugi pa'perangimmi, susana selena te. Bongana bena ini. La disanga bonga maroro-roro Buntu Lepong. Palisu tali baranginna bamba. Pessibonganna to banga mengkalatiku timba malino. Mai silangi kita sola nasang, kumua na tirampak kumi mani kumua na lettu tali sangtali barangan. Iate to mate, tene bira muane, tonyo mai boki. Na iatu boki, disissanni sola nasang tu kita Toraya. Ianna pokada to barani tu kita Toraya, lan tu to boki misa'. Iamo tetena tettona den tu tali barani lan. Rani tolepa, la disanga bonga marorona Buntu Lepong, palisu tali baraninna bamba, pessibonganna to banga, mengkalatiku timba malino. Dennopa na malino tu painaomi tu la Lepongan Tondok selalu kasimulan. Na malino tu nakarakkande. Di panilangan to tumampa to. Ela napake sudah pitalu kenapa to tumampa tanggiang ya ni. Siapa ini mau? Bisa pa. Oh. Pengayona pa tu bisa pa. Oh. Orang yang be. Den, den, den. Tabe. Tabe. Dolo, apa tadi dolo? Tole inde sakti tau ia pore inde. Wih. La ma'foto dolo, Mbe'. La ma'foto dolo Bapak ini dolo yo. La ma'foto dolo Bapak ini dolo yo. Iya, iya, iya. Jadi itu la ma'foto. Kak Yat. Yat. Oh. Iya, salah kamu, eh. Oh, iya, kamu. Oke. Tete tulang na. Ya, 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 oke, oke, begitu, begitu. Oke, detik-detik terakhir Bonga akan dieksekusi, pemirsa. Detik-detik terakhir Bonga akan dieksekusi. Lihat saya, lihat saya, Pung, ini. Oke. Yo, nak belum, Teh. Ini kom, Teh. Oh. Air berisan, tak lihat ke sini, Pak. SD di berisan kemari, Pak. Oh, begitu. Lihat, lihat, lihat. Lihat Bapak Tua, lihat Bapak Tua. Beri saya lihat Bapak Tua. Lihat ke sini, lihat sini. Udah, udah. Udah, entar. Oke. Oke, Mbak. Alai to bilang, nah. Dapat ini masuk itu. Oh. Lupa masuk kita. Nah. Kita akan saksikan detik-detik terakhir Bonga akan eksekusi. Oke. Madingin ki, eh, madingin ki. Kita jauh-jauh saja ini, pemirsa, ya. Berhubung nanti kita dilettai. Iyo. Bela-bela mami kita saba' mataku' ki nalettai yo mai. Wai. Te jaringan di te. Kare-kare sio lo anu. Oh. Kita jauh-jauh saja, pemirsa, ya. Oke. Matangking ko, pemirsa. Mentiro langngan lakkian tu bonga. Weh. Sudah tumbang bonga, pemirsa, di sana. Sayangnya kita. Sabar ko, pemirsa, te mi dipatiroan tu cara eksekusi. Iyo. Oh, tumbang. Nah, susi to ke tirong mapina. Si mela memang mate. Oh. Oh, nasangka tu matua, melo songkana to. Napoi tu lakkian. Kada-kada tu matua, pinapongi. Oh, sudah tumbang tedongnya, Om. Oh. Oke. Pokoknya tedong tanda sudah selesai. Habis. Ini anu tu tanduk kena jauh. Tumbang bonga, pemirsa. Apa hendak dikata, sudah tempatnya untuk eksekusi. Lako kamu to lalui tiro le. Dina pokadai. Kukua. Dan ya tu kan de tondok mi bala-bala. Tau tama pa'lak tentang dewaka. Oh, dipaham kan. Susi to pattinggoro mi. Dami o kalale kilangan to palasan ati mialu tu pattinggoro. Mangli kumi dadan na jung palasan na do dami bala-bala. Lani ke wene mite ke mite. Ginawa kumi tu nendaka kande na melo. Depo te pa. Pasibai tolo telo na ke do. Pasiapa na ke si do. Toti. Positif COVID. Dia tu tahu dari ibu dah. Siapa namanya Presiden lo? Sola tinde dio. Oh. Bana. Oh, atu. Mati, mati, omai. Mangapa pemirsa? Awa langkan pai kita wata te. Iyo. Iyo. Wai, na bom te terar lemi. Tabe' lako sola nasang, tabe' lako la mi perangi pasan tule. Kamu karangan tangnga. Iate la tama masiang pemekaran. Oh, direk sola nasang pemekaran. Ino bisa pemekaran. Dilambi-lambi, ku didako na lambiran ki urang ke anu. Tongan tu yo. Matumbai. Pemekaran masiang. Oh, pemekaran. Den paraka dong bonginna to? Oh, denpa. Oh. Iya, patang to. Oh. Sabar bang. Iya, ala siang mata lalu kise. Iya. Iya. Pemekaran. Oh. Lami kopi abi kita pemirsa e. Si gareseno mutu gelas. Kudu dijual. Oh. Tanduk tiga jengkal. Sulo bongi ada. Palisu lengkap. La mangiru' kopi kita, pemirsa. Iya. Demo raka perenna yong tu, Jo? Hah? Demo perenna yong? Oh, banyak. Oke, baik. Demo kopi muti? Demo? Oh, bisa apa? Baik, apa nih? Oke, baik. La mai tamputi, na tae' na melo jaringan, nah. La mai tamputi, na tae' na melo jaringan. Noka tibuka. La mai tamputi, na noka tae' na melo jaringan. Noka tibuka. Pokok cepat. Ya, ma'angin tu, mana bisa. Oke, baik, kita jeda dulu, pemirsa, karena masih on proses dalam ini untuk pembagian daging nanti. Nanti kita live lagi saat dibagikan ke pos-posnya masing-masing. Karena beda saron, beda pos lagi nanti ini. Yo. Oh, malillin matu, pemirsa.